Reka nsubire ndaguhe kaze inshuti munywanyi wacu ndaguhe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Abatwumviriza muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure, abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini, eka ndabahe kaze inshuti banywanyi bacu kuri mwe mwese wumviriza amakuru yacu muherereye nga mu gihugu cacu c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu, abari ngaho ku mugwa mukuru wa politiki Gitega, abaherereye irya nino mu gisagara c'ubudandaji i Bujumbura, abaherereye mu ntara zitandukanye z'igihugu, namwe mwese muherereye ku mitumba itandukanye, turabaha ikaze muri aya makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya. Reka rero nizere ko umerewe neza aho uherereye hose wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Turabipfurije gutangura umwaka musha w'ibihumbi 2024 neza. Reka nsubire ndagukengurukire cyane inshuti munywanyi kuri wewe waje gupyonda ijambo sabone, kuba tarabikora akaniko karyo ndagusoma nuke musi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracobona rakazojya naho nyine pyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu na yanyu ya Burundi News TV. Ndabibutse yuko ayari amakuru avugwa mu bisata bitandukanye, igisata ca politiki, umutekano n'agateka zina muntu, mukatorezwa n'umugwa wamenyesha amakuru w'umuhinga akorera nga mu gihugu c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi. Mu mujyi wa Goma ibintu birahejeje gukomera cyane mu nyuma z'uko amatora yabonekamwo ubusuma butagira izina, ivyo bigashikirizwa n'amashiramwe yigenga muri ico gihugu, aho Moise Katumbi yategerezwa gusubirira Felix Antoine Tshisekedi, ariko ibiriko birava mu matora bikamenyesha yuko Felix Antoine Tshisekedi arashobora kuzobandanya kurongora igihugu ca Kongo. Ni mu nyuma z'uko bamwe baba mu bihugu bitandukanye bo nyene badashigikiye iyo ngingo, aho bahamagarira Moise Katumbi kubwira abanyagihugu kugomoka bivanye nuko biboneka yuko gushika ubu Felix Antoine Tshisekedi ari we nyene yibonekeje mu bikorwa bitandukanye vyo gusoma amajwi na cane bivugwa yuko ayo matora yabayemwo ubusuma butagira izina. Bibaye mu nyuma z'uko amakuru akomeye cane yeje kudushikira Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo yarahirira yuko niyo kongererwa ikiringo, ingingo ya mbere azofata ari uguca arungika ibikobo binini mu mujyi wa Goma, agaca arasa igihugu kibanye c'u Rwanda mu mujyi wa Kigali. Na amakuru akomeye cane yeje kudushikira tujya tuze kugaruka ko mu buryo bw'idonid. Gushika ubu ngubu igihugu c'u Rwanda gejeje kwishura ku bijanye n'ivyo vyose vyavugwa na Felix Antoine Tshisekedi. Ni mu nyuma z'uko ico gihugu cari gejeje imisi itari mike carashimye kwigumira mu gacerere, umujyi wa Goma woba urungiswemo abasirikare isinzi. Ni mu nyuma z'uko Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo yewe nyene yizeye intererano iriko iravanga mu gihugu cacu Burundi, na cane ko vyaboneka yuko abasirikari bacu aribo bari bacungereye mu matora ya Felix Antoine Tshisekedi. Munyemerere vyose tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cane yeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi, aho tugera tuze kubashitsa ko idonido ry'ayo makuru. Turaza nanone kubabwira amakuru akomeye cyane avugwa mu Kayanza, uwugendesha ipikipiki yarishwe n'abajeje. Gushika ubu ngubu abajejwe intwaro n'umutekano bagasaba abantu kwiyubara. Ni mu nyuma z'uko ayandi makuru turi buze kubashikiriza ari uko Reta y'u Burundi itangaza yuko yandege yari yaguze. Gushika ubu ngubu ikibazo cayo kiriko kirirwa na cane kugira ngo ikorwe canke igurishwe. Ni mu nyuma z'uko ayo makuru turi buze kuyabashikiriza mu buryo bw'idonid. Turaza kubashikiriza na cane ibiriko birabera na cane mu gasho ka parike ya Makamba kagenewe abanyororo barenga 30, ariko gushika ubu hakaba bapfungiwemwo abanyororo barenga 140. Muze kunyemera ayo makuru twabateguriye yose tuyagaruke ko mu buryo bw'idonido, dutanga umuco ku vyerekeranye n'ibi vyose biriko birakwiragizwa nga mu gihugu c'u Burundi. Ibiriko biraba na kamaramaza. Bibaye mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu nyene c'ubare General Major Evariste ndayishimiye wenyene ariko arashimira Imana ivyo yamukorera mu mwaka w'2023, mu nyuma z'uko abatari bakeyi b'abanyagihugu bamenyesha yuko nyene c'ubahiro General Major Evariste ndayishimiye atakwiye kwibonekeza muri iyo ngendo, bivanye nuko batoje abatari bakeyi muri cankuzo amahera, bivanye nuko bababwira yuko ayo mahera ari yo kwakira no gufashanya mu masengesho y'umukuru w'igihugu, kandi hari miliyoni zishika 300 zari zigenewe nyene c'ubahiro Perezida Evariste Ndayishimiye.
abanyagihugu bakibaza itozwa ry'ayo mafaranga y'umurengera y'urutavana ko yama yibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi ku bijanye n'ibikorwa bitazogerera abanyagihugu akamaro. Bakamenyesha ko niba umukuru w'igihugu nyen'icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yoba agize igikorane akwiye kwishakamwo na cane cane agakoresha amafaranga aba yaragenewe na leta y'u Burundi kugira ngo amutunganirize ivyo vyose vyankenerwa kuri wewe. Amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira mu nyemere vyose tuze kubigaruka ko amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ibibazo bitandukanye biriko vyama biboneka ngaha mu gihugu c'u Burundi mu nyuma z'uko dufise ubukene butagira izina. Abapfunzwe gushika ubu ngubu bariko barabozwa igufwa, bamwe bariko baranyuruzwa abari mu ntara zitandukanye z'igihugu. Umwanya ku mwanya turiko turaronka ubutumwa bwemeza yuko umwe ariko aragandagurwa na cane cane n'imbonerakure. Ni mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD gushika ubu ngubu ariko arakubagurwa gushika apfuye. Muze kunyemera vyose tuze kubigaruka ko mu makuru akomeye cyane twabateguriye. Mbere yuko tubashitsa ko ayo yose tubabwiye mu funyafunyo, reka amakuru yacu tuyatangurire kuri aya avugwa mu Kayanza. Ugendesha ipikipiki yarishwe, abajejwe intwaro n'umutekano bagasaba abantu kwiyubara. Uwo yishwe ku mugoroba w'ejo haheze, ni mu nyuma z'uko yakora akazi ko kunguruza abantu n'ipikipiki. Yishwe ku mugoroba w'ijoro acumiswe imbugita n'uwo yari yunguruje amujabukanye uruzi Nyakagezi, binjiye muri komine Muhanga mu ntara ya Kayanza bava muri zone Mugomera komine Ngozi nk'uko abajejwe umutekano babimenyesha. Abo bayobozi bahamagarira abagendesha ivyuma kwicungera cane na cane mu misi mikuru iheza umwaka, kuko nanone abasuma n'abagizi ba nabi bakunda kugira nabi cane muri iyi misi mikuru. Nayo ayandi makuru akomeye cane nk'uko twababwiye mu funyafunyo, twababwiye yuko gushika ubu ngubu inama nshingamateka y'u Burundi yashize ahabona kuri uyu wa kabiri uheze urutonde rw'ivyo leta yakorera ko kugira ngo ihashe abanyuruza itunga ry'igihugu mu gihe baba batashoboye gutunganya ivyo leta iba yabashinze. Ivyo bikaba biri mu itangazo ryasomwe n'umukuru w'inama nshingamateka Daniel Giras Ndabiraba, aho iryo rigizwe n'ingingo zigera nanone kuri 9. Zimwe muri izo ngingo ni nko gufata abo banyuruza itunga rya leta bakabategeka gusubiza ivyo bivye, guhanwa ndetse bakabaza na cane bakabaza babatangariza kumbonesha kure no ku bibuga bitandukanye. Izindi ngingo Giras Ndabiraba avuga ni izijanye no kuba ivyo bafise vyose mu gihe banse gusubiza ivyo bivye bakaba nanone bikaba bishobora gufatirwa ingingo ikomeye cyane, aho nyene bashobora kubabuza canke kubaka uburenganzira bwo gushinga amashirahamwe yabo. Ni mu nyuma z'uko ayandi makuru akomeye cyane indege y'u Burundi yaguzwe ariko ntikore, ikibazo cayo kiriko kirirwa kugira ngo ikore canke gurishwe. Mu gihe abakenguza amateka bariko bariga integuro y'ibwirizwa risubirwamo ibwirizwa rigenga amafaranga leta izokoresha mu mwaka w'2023 umwaka gushika 2024 kuri uyu wa 27 Kigali mwaka w'2023, babajijwe na cane bivugwa yuko babajije umushikiranganje w'ikigega ca leta igituma mu ntumbero z'amafaranga leta ikoresha hama harimwo amafaranga agenewe gukoresha indege y'u Burundi ariko itarigera ikora. Bikaba mu nyuma z'uko binaboneka yuko igihugu c'u Burundi gikoresha amafaranga atari makeyi mu gutunganya ingendo zitandukanye zoba iz'umukuru w'igihugu, mu nyuma z'uko hadakoreshwa indege y'igihugu c'u Burundi kandi twaraguze indege. Kuri ico kibazo umushikiranganje w'ikigega ca leta Niyonzima Audace amenyesha ko vy'ukuri hariho indege yaguzwe ariko ikaba itarashobora gukora haraciye igihe. Iyo ndege yaciye ijanwa gukoresha gushika uyu munsi ikaba itarahera. Niyo mpamvu hama hariho nanone harimwo amafaranga yo kuyikoresha kuko naho idakora yanditswe kuri leta. Ubushikiranganje Audace Niyonzima avuga kandi ko hari umugwi uherutse kuja kuyiraba ahiri. Uwo mugwi ngo warayibonye urabona ni ibibazo ifise. Ni mu nyuma z'uko ati leta iriko irakora kugira ngo n'ivyo vy'iyo ndege bihere ishobore gukora canke idashoboye gukora ice igurishwa. Ni mu nyuma z'uko ayo makuru akomeye cane ariyo nyene twari duhejeje kuronka ku bijanye n'ibiriko biravugwa. Ayandi makuru akomeye cane yejeje kudushikirana akamaramaza imakamba.
agasho ka parike ya Makamba kagenewe abanyororo barenga 30, ubu gapfungiwemwo abanyororo barenga 140. Imvura iragwa bakarara bahagaze kubera kunyagirwa. Barashobora nanone kudahindurirana cane kandi bashobora no kuhandurira ingwara zikomeye cane. Umuntu akora ibi bintu nk'ibi vy'ukuri yoba yibaza iki? Biramushikira akiyumvira ejo kwisanga nawe nyene nkuko vyashikiye uwahoze ari umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi, General Rengiyome Bunyoni wahora aborezwa igufa abapfunzwe akabapfunga nabi, ariko gushika ubu ngubu nawe nyene hakaba hariko haravugwa ibintu bikomeye cane. Abategetsi bari muri canko zo gushima Imana ibi bintu boba babizi, boba bibuka wa murongo uvuga ngo nari mfunzwe ntimwandevye, ni mu nyuma z'uko mutandavye. Ivyo rero tukaba tubisanga muri Matayo. Iyi Mana mwitwararika mutabona kurusha abo nyene yaremye mubona imeze gute? Ivyo bigashikirizwa n'abahinga mu vya politiki batari bakeyi. Abihweza vya politiki ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi babona yuko ibiriko birakorerwa abapfunzwe gushika ubu ngubu atari ibintu bimeze neza. Amakuru akomeye cane ahejeje kudushikira ngaha mu gihugu c'u Burundi arateye ubwoba. Nshuti munywanyi wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV, murazi yuko bamwe mu bategetsi bari ngaha mu gihugu c'u Burundi bama bakora ibikorwa biteye ubwoba. Birumvikana kandi birasiguritse kuba umutegetsi yoba afata ingingo, ariko na cane gufata ingingo yo kuboreza igufa abapfunzwe ugakoresha ka mwana wa mama birababaje cane. Bamwe mu bihweza ivya politiki bababazwa nuko gushika ubu ngubu uwuva mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD yoba imbonera kure gushika ku mukuru gushika ubu ngubu atakibazo ahura naco ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ariko uwuri mu yundi mugambwe woba uwa CNL canke iyindi migambwe ya mbere itavuga rumwe n'ubutegetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi aragirizwa ibikorwa bitandukanye, bamwe bakahasiga ubuzima. Amakuru akomeye cane yeje kudushikira nkuko twebabwiye mfuyofunyo arateye ubwoba. Bikaba mu nyuma z'uko ibiriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi bivugwa yuko bishigikiwe n'intwaro yenye n'icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Abanyihinga mu vya politiki bakaba barayitaziriye intwaro y'agahotora. Ndababwira ukuri, amakuru akomeye cane yeje kudushikira arateye ubwoba. Reka tubandanye nkuko twebabwiye mfuyofunyo. Twababwiye yuko leta y'igihugu kibanye c'u Rwanda ihejeje kuva mu gacerere ku bijanye n'ivyari bihejeje imisi itari mikeye bivugwa na Felix Antoine Tshisekedi wa Congo. Ubwo nanone yama avuga yuko agiye gutera igihugu kibanye c'u Rwanda. Uwuvugira ico gihugu amenyesha yuko gushika ubu ngubu igihugu ciwe cyiteguriye igikorwa cose coba giturutse muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo. Hakaba hizewe umutekano na cane bafise ibikoho binini birashobora kuzimya ibiturutse muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo. Amenyesha yuko ivyo Perezida Felix Antoine Tshisekedi yama ashikiriza kuri ubu ngubu vyose babifata nk'ubusazi. Ni mu nyuma z'uko amakuru akomeye cane ahejeje kudushikira ngaha mu gihugu c'u Burundi ari amakuru ateye ubwoba. Felix Antoine Tshisekedi wa Congo arizeye intererano dutanga muri ico gihugu. Ni mu nyuma z'uko igisirikare cacu arico kiriko kiramugendanira aho yoba agiye hose. Na cane ko abasirikare b'abanyekongo gushika ubu ngubu batizewe bivanye nuko bama biboneka yuko barashobora gutangaza ikudeta cyangwa bagaca bafata ingingo ikomeye cane yo kugambanira uwo mukuru w'ico gihugu. Amakuru akomeye cane yeje kudushikira ava muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Congo aremeza yuko Moise Katumbi nawe nyene arashobora none gutangura ikintu gikomeye cane. Gushika ubu Felix Antoine Tshisekedi yoba agiye gukora iki mu nyuma z'uko abo bari bahiganywe muri aya matora gushika ubu biboneka yuko bari inyuma ziwe, na cane ko amajwi y'umurengera ari kuri Felix Antoine Tshisekedi. Nta nivyo bica biherwa ko bivugwa yuko Felix Antoine Tshisekedi yihagiye, na cane akaba yarabandanije mu kwiba amatora. Amakuru akomeye cane heje kudushikira bamwe mu bahinga mu vyerekeranye na politiki, ababa mu bihugu vy'Abarabu, ababa mu bihugu vy'Ubudage n'Ububirigi bamenyesha yuko na cane Felix Antoine Tshisekedi batamushigikiye kuri ibi vyibonekeje muri aya matora, na cane ko atamuco yakozwemo. Bagashikiriza yuko Moise Katumbi yotangurana na cane ibikorwa vy'imigumuko ngaha mu gihugu c'u Burundi.
Bikavugwa yuko rero Felix Antoine Tshisekedi ivyo bitanguye kumucanga bimuvangavanga bivanye nuko gushika ubu ngo yama yagereza igihugu c'u Rwanda ikibaye cose muri ico gihugu. Gushika ubu ngubu akaba ariko yibaza niba ivyo bijanye no kugumuka yobigerekea ku gatwe k'u Rwanda. Muze kunyemera ayo makuru natwe twabateguriye tuze kuyagarukako mu bindi biganiro n'amakuru dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabibutse yuko bibaye mu nyuma z'uko abasirikari bacu b'u Burundi bariko barahura n'ibibazo n'ingorane zitandukanye muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, mu nyuma z'uko leta yacu yo nyene yashimye kwigumira mu gacerere gushika ubu ngubu ikaba ataco irako iratangaza. Ariko ku micungararo itandukanye y'ico gihugu haraboneka ko abajenari bakomakomeye baturuka ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, mu nyuma z'uko bamwe bazi yuko ingabo z'u Burundi zatahukanye n'ingabo za Afrika y'ubuseruko. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira nuko izi ngabo zacu z'u Burundi zitigera zitahuka bivanye nuko gushika ubu ngubu abo baba baragiye gufashanya na Perezida Felix Antoine Tshisekedi bariko barabandanya imirimo yabo ya misi yose, nubwo gushika ubu ngubu guhangana n'umuhari wa M23 bitoroshe na gatoya. Ndabibutse yuko agace M23 igenzura gushika ubu ngubu katemerewe kandi katari karekuriwe gutora. Na cane ko gushika ubu ngubu umuhari wa M23 wonyene utangaza yuko atamatora yabaye muri ico gihugu. Hakaba hategerejwe ingingo izofatwa ku igenekerezo rya 30 Kigali mu mwaka wa 2023 kugira ngo na cane bace bafata ingingo ikomeye cyane y'ico bakora kuri Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo. Yoba ari iyihe mpamvu Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo yafashe ingingo ikomeye cyane yo guhindura abahora bamugendanira ahubwo agaca ashiraho ingabo zacu zituruka nga mu gihugu c'u Burundi? Birateye ubwoba kandi ubwoba n'igishikani vyose ku banyekongo, bivanye nuko babona yuko perezida wabo atabizeye na cane ko biboneka yuko yoba afise icoba umwanya ku mwanya ko arashobora guhagarikwa umutima nk'uko vyakorerwa nga mu gihugu c'u Burundi ubwo umuhisi perezida Petero Nkurunziza yacikana, ubwo nanone urupfu rwe rwanyegejwe akatari gakeyi ku munsi wa kabiri yacikana, ariko bigaca bitangazwa ku munsi wa gatatu aho bari bagerageje kunyegeza ayo makuru. Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi arateye ubwoba, muze kunyemera vyose tuze kubigaruka ko muri ayo makuru akomeye cyane twabateguriye. Hari ibindi bikorwa bitandukanye biri kuvyama biboneka nga mu gihugu c'u Burundi biteye ubwoba ku banyagihugu, mu nyuma z'uko abasirikari bavanywe muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo gushika ubu ngubu bashitse ngaha mu gihugu c'u Burundi ariko bagaca bapfungwa. Abanyagihugu barasaba yuko leta yova mu gacerere ikatomora neza imvo zoba zaratumye aba basirikari bapfungwa. Bikavuga kandi bakagaruka ku ngingo zikomeye cyane ku basirikari bacu baganutse ngaha mu gihugu c'u Burundi, bamwe bashika muri 27 ariko bagaca batabwa mu mvoto ahantu hatazwe. Ni mu nyuma z'uko General Prime Niyongabo ari we wenyine yifashitiye iyo ngingo ikomeye cyane yo kunyuruza abo basirikari bashika 28. Muze kunyemera ayo makuru natwe twabateguriye vyose tuze kugaruka dutanga umuco kuri ibi vyose vyama biboneka ngaha mu gihugu c'u Burundi. Reka rero nsubire ndagukangurikira cyane inshuti munywanyi twabanye muri aya makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Turabipfurije umwaka musha muhire w'ibihumbi 2024. Ni mu nyuma z'uko uruganda rwa Burundi News TV rwabateguriye agakino gakomeye cyane. Iyi nkino uzoyitsinda azahabwa na cane ibihembo bishimishije. Muze kunyemera vyose tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu c'u Burundi. Muraja kuri community murabe ibibazo na cane buri wese arategerezwa gutora ikibazo agaca na cane aronka amakuru akomeye cyane ajanye n'uburyo yoronka ivyo yatsindiye, bivanye n'amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira kuba yarabandanije mu gukurikira ibiganiro vyacu kuva uyu mwaka utanguye gushika uheze. Turabaha ikaze mu yandi makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Muze kunyemera tugaruke tubashitsa ko ayandi makuru akomeye cyane isa 11.